Ɛ ji̱n ŋa̱c ji̱n. Yɛn ɛ lueek ɛ ro̱o̱dun. Mi mi̱th raan ɛ kua pek ɛ puɔ̱ny Riɛk Macar in cia ji̱ kä bi yɛn ɛ cam cuɔ̱ŋ. Cualɛ te ka̱a̱k ka̱a̱k mɛ la lɔcdun, mɛ la lɔcdun ɛ camɔ. Gua̱n mi̱ethdun ca nööŋ ɛ la ya cukɛ kä cukɛ yɛ kä kɛ thukun kɛnɛ thɛrkun kɛɛl ni Tut Kɛw. Jɛn la cuŋ kiɛ kɛ nyuɔ̱ŋ mi ci thar ɛ rɛɛt. Cäŋ i̱ pandɛ ya Tut Kɛw woc tëë di̱t ni ci ji̱n ɛmɛ guic ciɛ kɛ gumut mi ya waŋdɛ la ci wä lik lik. A ji̱n ŋa̱a̱n mɛ cɛ i̱ yɔm dee duël baŋ nɔmɔ rɛy duël ti ca luɔ̱nikiɛn ŋäc bi wec nɛ la kööŋ ni ji̱n kut ku luuk kuukɔ. Bia thuɔ̱k lat inɛ yɛn gaat ikɔ. Thuɔ̱k bia lat inɛ yɛn muɔl ikɔ dee tɔ̱, thuɔ̱k bia lat inɛ yɛn jiöök kɔ dee thuɔ̱k bia lat inɛ yɛn nyaawni kɔ dee thuɔ̱k bia lat inɛ. Yɛn wizard ti ti thuɔ̱k bia lat inɛ. Witches and wizard. Bia thuɔ̱k lat inɛ. Mi ci duŋdun nɛy ga̱y ni mɔ. Cia gɔw kä ti diaal, cia gɔaa kä witchcraft, cia gɔaa kä nyin yio̱o̱ni tin mac kɛ nikɛ tin kuël kɛ nikɛ, cia gɔaa kä näk nath kɛ jɔc, cia gɔaa physically, cia gɔaa spiritually. Bi nɛy kulɛ wäni. Bi nɛy wäni. Thiecä ni yɛ din bi nɛy wäni. La wizard. Cɛ mun ni yɛ kä ro̱n ɔ. Yɛn cɛ mun ni yɛ kä ro̱ ko̱l ɛ tha̱a̱ŋdun a la rɔ ram kɛ ni gaat ci dam ni yɛn kiɛ cɛ mun ni yɛ kä ro̱. Ɛn ni raan te ram ɛ ɣee duŋdɛ. Mi ci Kuoth ɛ cakɛ. Mi dee a go̱o̱ri kä bä. Cia puɔ̱nydɛ yɛ thärkun ben gur piny kɛ ciö na mi ciaŋ nɛ cäŋ ci na wee ben a. Tin pay yɛn kɛ näk ɛ lëë ŋuni kɛ cɛ. Ni ji̱n dee ya̱r ri̱t rɛy na dhuk ji̱n wut cuŋ. Ci ɣöö ruac rɛy nɛɛni ti tetkiɛn luaŋ guɔ̱ɔ̱r kɛ. Idiot. Bi rɔɔn bol kanɛ kɔn go̱o̱ri bakɛ kuël ni wän ji̱n kui̱ci ŋɔak ji̱ la na dɛpi. La na dɛpi nɛ ci pälikä mɛ cien nyin ku cien kɛ loc ti ŋɔɔm ŋɔɔth kɛ ɣa̱c ɣöö kɛ gua̱a̱m bɛɛr. Luek rɔɔdu. Luek rɔɔdu. Mi ci na li̱w thi̱n ɛ ca ja lat kɛ la mɔ. Kɔn thilɛ kɔn ŋut te ni lia̱a̱ kamdan la lat yɛn ni wal cikɛ yɛn gaan maar ci kɔn thiëëk. Mi wi̱i̱ a wä jiäk a cua päl kä mi wa̱i̱ wä jiäk ciɛn i̱ bi päl. Thilɛ kɔn mi rom kɔn. Cäŋ ëë pan mëë la röl mëë ruac na kɛ kɛn gat i̱ yes dee dhil wi̱i̱ la wä la wa̱a̱ na ci ruac kɛ yɛ dee te ci na ruac kɛ kɛ di. Gat i̱ tin kɔn barbar in di̱t in kɔn in ca dap in dhɔr ɛmɛ. Buɔ̱mdɛn ciek ɛmɛ kɛ kɛn mi dee kɛ ro̱diɛn kulɛ wä par ciek ɛ tui tui dee kulɛ lɔ wäni. Kukɛ ciek ɛmi lɛ wä gaŋ kualɛ lɔ duɔth wi̱i̱ yɛn ɛ dee lɔcdɛ tɛɛth ɛ dee a wa̱a̱ ca kɛ dee a kuethkɛ. Ca kɛ dee a kuethkɛ kui̱ ŋukä. Cakɛ diaal kueth kɛ kui̱ ŋukä kä banykɛ ɣä piny kɔn ɛ gaatkä. Wun a ro̱diɛn par gua̱a̱th mi̱eth. Ɛŋa la buɔ̱mdä mɔ? Mi cä thil buɔ̱m buɔ̱mdä ni lɛpdä bä lät kä yɛ. Kɛ ɣöö nɛy ni pieth yɛ bia te cul dhök dhök ci ɣec män ja̱a̱ni. Kɛ män nuääri kɛ tëë muɔr kɛ yɛ. Ci yɛn dee wee yɛn nɛy kɔakɛ gaatkɔ i̱ ba wee ba yɛ päl kä päl kɛ yɛ kä mi ŋäth. Päl kɛ yɛ kä mi tëëdi. Dee yɛ kulɛ lɔ päl kä mɛn ɛ ti leny kɛ nɛy. Ɛŋu leny kɛn ɛ nɛy? Leny kɛn nɛy kɛ ɣöö ci cɔwkiɛn kɛ lar i̱ ɣɔɔ kɔɔk kɛ bakɛ ji̱k bakɛ mɛn kɔ bi nɛy kɛ gam. Kä what about us? Guic yɛn ɛ mi gɔaa kä kɔn. A wi̱cdɛ bi ben raar ilɛ mɛn ruac inɛnɛ yiɛt bä ruac bɛ ciec a wi̱cdɛ ŋok kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ thilɛ gua̱a̱k wa̱a̱ thi̱n ca kɔak already. Tëë ciek jäŋ mi ca thar i̱ cuɔk jiath. Tëë ciek jäŋ mi ca jiɔk luɔm gatdä jɛ. Tëë ciek jäŋ mi ci mi̱th kɛ ri̱ŋ cuaadɛ. Ai diet. Kä lar ɛŋa? Lar ɛ yɛn. Lar ɛ yɛn gatdɛ. Mi ruac na bi ruac ɛ ba palɛ ɣä. Ila ba car ɛ gɔaa. Ciɛ easy mɛ te kɔn thi̱n ɛ. Ci duŋdan ɛ ŋa̱r. Ci duŋdan ɛ ŋa̱r mi li̱w ni kɔn thi̱n. A mi dee wec mi di̱i̱t dhil ɛ kɔk kɛ ro̱o̱lu kä ruaadu kɛ jɛn tharu kɛɛl in cɛ mut. Please. Bakɛ thok da moc puɔ̱nydu ciɛ ɣän. Cɛ ŋuɔk thi̱n ɛ wal. Cɛ ŋuɔk thi̱n ɛ wal. La tuɔk yɛ rɛy thil ŋuɛn ca dee lɛl kɛ ŋuc ci na bi ɛn gat kä te kɔn thilɛ gua̱a̱th thilɛ mi pen kɛ kuën. Kɛ ɣöö tëëkɛ nuääri ti bi ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ciek ɛmɔ latdɛ ni cuɔ̱ɔ̱ŋ ro̱l ni kui̱dɛ. Bakɛ kuɛn kä rɔ kɔn ji̱ ɣaac ɣöö bia wä yɔr bia wä kuɛn kɛ kuën nuŋ kɔ thil mi dee kɔn rom bä yɛn muɔl tɔ̱tɔ̱. Ci dee wä kuɛn kɛ wizard ni witchcraft ni. Ti kɔk ni gaatkiɛn kɛ duŋ kua̱n. Dee wut ku dhil ɛ ben ɛ lɛ bɛ ben ɛ nyuur ɛ la ɣöö bɛ ruac kɛ ruac ɛn da̱a̱n ɛ puc ɛ ci yɛn ɛ puɔ̱c duŋ ci ɛ ɣöö cikɛ yɛn del guɔ̱mni. Duŋ ci ɛ ɣöö kɛ yɛn del guɔ̱mni thil luɔt. Kä wut nuäärä mëë la ri̱t kualɛ dee liɛŋädiɛn cɛ wäni. Kä wut nuäärä lo̱k mi jiɛɛŋ mi la duŋ kua̱n mi ba kuɛth kɛ jɛ la a kä kualɛ dee liɛŋädiɛn. Ci tini ram kɛ ni gaat tini yɛn cot cot ni yɛ kɛ ler madɛn. Cia na cuel ɛlɔ̱ŋ. Dee yɛn ku dhil bä raar bi yɛn bi dee mɛ cia lat ɛ gɔaa. Ɛ lat jɛ Riɛk Macar i̱ ca yɛn tëëk ji̱n. Waŋ taar mi. Ɛ ji̱n wun mi dee a ruac rɛy wuni puc. Ci na ŋuan wä nɛ kɛ run waŋ no̱o̱rɛ ni nhial kɛ wi̱i̱ kuam ti rodiɛn kuɛ it just. Bɛ rɔɔn a lar ji̱ cä luny kä ji̱. Ala nyin dɔɔrkun tɔ̱ ti lɛ kɛn tha̱a̱ŋ nath kuk. Ya ɛn mɛ guɛcä raan ni mi ruac kɛ ruacnɛ tɔ̱ lɛ di nyin dɔɔr kä mi la lo̱k ɛ lo̱k mi jiɛɛk ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ciɛ jɛn ji̱ ram mi dee ruac ji̱ nɔŋ walɛ ŋi̱ci tëë ci tuɔɔk cieŋ. Kɛ nɛy di ci li̱w dhɔraandä. Bɛ rɔɔn before ka̱n kumɛ ni jiäk kɛ nɛy di ca nɛk tɔ̱ ni ɛ diecni. Ni ɛn puɔ̱ny cieŋ kut te thi̱n kärɔa. Lo̱k kɔn kumɛ. Mi lo̱k jɛ kumɛ latdɛ yɛn kɛ thuukun kɛ mi̱eth kä ɣöö cia ro̱dun jiäk ɛn ɣöö nɛnɛ wec yɛn a kɔakɛ nyin kuan. Nɛy diaal ɛ rɔm ro̱diɛn tɔ̱ ni kɛn dam ni yɛn kärɔ̱. Min kualɛ jiäk ɛ bɛc ɛ ɣöö bi ɛ wä jiäk gaatkun ɛ bɛc. Kuoth Nhial bɛ yiey kä bɛ kɛ ram thi̱n banɛ rɔɔdan guic. Banɛ rɔ guic. Gua̱a̱m bɛ wi̱c cuël yiey nyɔŋgol jɔw wec run. Bɛ rɔɔn bol. Bɛ yi kulɛ dɔl. Bä gatdä kɔn jiɔp ɛ kɔn mi̱eth ji̱ ciɛth. Ɛ jɛn bi wi̱cdu kulɛ ben ɔ. Kɛ duŋ mi̱eth kɛ ni naakɛ kɛ dee gɔaa tëk na dee yɛn ɣä la ni kɛ ca na kueth ɛ duŋ kueth kɛ ni yɛ ɛ la kueth kɛ ni kɛ kɛ nɛɛkɔ tin ci li̱w duŋ kueth kɛ ni kɛ tëë mi dee jiɛɛk thi̱n. Kueth ni tëëkɛ luɔt. Ci bum ni lia̱a̱. Ɛn ɣöö kuɛth kɛ ji̱ kä ci raan näk ɛmɛ mith bɛc ɔ. Kaŋ ma kɛn ɛ ca ci ni kaŋ ma kan ɛmɛ naan jaŋ ni gatdɛ. Di cuɔ̱ŋ nhiamdɛ. Puɔ̱ny gatdɛ di cuɔ̱ŋ nhiamdɛ. Min ku thok dee rɔ a lɛp ci thok tuɛkä mi ci nuɔɔr. Mi ya bany accident. Luɛk rɔɔdu. Gat ci gua̱a̱th. Tëë di ŋa̱ tɛp malɛ. Kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn ci kɔn understand ɣöö. Tëë di Gideon malɛ. Ti gat yɛn gɛn ɛn tini cikɛ thɛn mɛ. Kumɛ ji̱ nuɔ̱k. Liɛŋɛ ruacdɛ ɛn dee jiök. Bikɛ rɔ mɛny for good and for life. Ɛn nyɔŋ. Cɔɔl yɛ kumɛ ja̱ŋ, cɔɔl yɛ kumɛ ŋuɔ. Ɛl mɛ ɛ kumɛ ji̱ nuɔ̱k. Mi ca recognize a 295 country. Ka kuël bä raar kɛ tɛn ŋa. Mi ca recognize a 55 country kä Africa. Cɔw duni. Ba ji̱ ruɔr kɛ ɛn duɔ̱ɔ̱p a wei. A riɛk ɛmɛ mɛ ci Riɛk Macar jek kɛn gaat ikɛ da̱ŋ bärɔwɛ. Ji̱n mi yɛ bɛ tuɛl ni thaarun yɛ thar bok bä nɛ nɛmɛ. Kɛ cäŋ 22 kä pay rɛw 2000. Nɛmɛ bɛ tuɛl ni thaarun yɛ thar bok. Ɛn ɣöö inɛ mɛ bä lat ɛ jiäk bi ŋuɔ̱t ɛ kɛp. Kɛ riɛk wi̱c. So mëë cɛ bi lat ɛ jiäk tëëkɛ ji̱n tëëkɛ nɛɛkɛ rɛt tɔ̱ dɔɔr kä jaarɛ jɔ nɛɛkɛ a dɔɔr kä jaarɛ jɔ. Kɛnɛ kulɛ ŋa̱c ɣöö tui̱kɛ nɛy ti tɔ̱ dɔɔr kä tui̱dɛ jɔl a kuäär. I̱ bɛ ji̱ nöŋ problem kɛn gat Macar a kulɛ ŋa̱c. La mi a nyuur i̱ do̱ŋ ŋɔŋ ci cieŋ mi raan. Kɛ tɔ̱ dɔɔr kä ciökɛ kɛ kumɛ Jinub Sudan. A wëë rɛ cɔl i̱ commander in chief dɔɔr. Kä jɛ nɛ ɛ ba̱a̱y kä Jinub Sudan. Ɛn ɣöö bä kɛ la̱t kɛn conspiracy ni tɔ̱tɔ̱ni bä kɛ la̱t bä kɛ la̱t cɛ jɛ ŋäth ɛ ɣöö bi riɛk ɛ bä jɛ bä jek. Kɛ 2025. Riɛk ɛ ci gat gaa yio̱k thukɛ. Riɛk ɛ cɛ create la jɛn. Riɛk ɛ cɛ thok dɛ mat thi̱n ɛ. Cuɛli wath puɔni. Amäni ɛn thɔɔr ma kanɛ wala ŋu ma kanɛ ka̱n ma kanɛ. Ma ca ciöt ɛ wä mention ɛ witness ɛ wä ram kɛl ɛ näk ma jur. Tɔ̱r puɔ̱nydɛ cäŋ jiäk jiɛn ka̱ŋ ma kanɛ, I mean, sorry. Ka̱ŋ ma kanɛ cäŋ jiäk jiɛn ta̱mɛ bä dee yiɛn ɛ jɛ ci run kɛ dee pa̱a̱r kɛ run ɛ ba ka̱m Riɛk Macar ɔ kiɛ lia̱a̱ ba näk Riɛk Macar. Yiɛn ŋa̱ ɛn kä yiɛn kɛ ni guut dɔ̱ŋ ji̱n puɔ̱ny. Kɛ wä mi la cɔl kɛ conspiracy. Ɛ pain in a butt, ɛ pain in a ass. Ɛ one worst case scenario crime. Mi la cɔal kɛ conspiracy. Cä yɛ thiec nɛmɛ daan kä ɣöö mɛ kuël te yɛ ko̱ ca nɛ yɛ jiök naŋ kɛn ni wal kɛn gaat lɛl ɛmɛ lɛl yɛn ɛmɛ nɛ pen kɛ mɛ bi rual kɛ ji̱ yɛ man pɛ lɛɛk ɛ leŋu. Kä na ka tet kä dun cak yɛn ni nyinkun bi nɔmɔ wä ben ko̱ duŋdun miɛth lɛɛr ɔ puɔ̱ny Riɛk Macar mi nhaakɛ jɛ. Ɛ mi dee lɛ lo̱k bä. Ɛ dee lɛ ben tɛny ciɛ tuɔk tuɔ̱ŋnɛ. Kä ŋu kä ci payment bi ben. A lar ji̱n ɛmɛ biɛ jiäk ala ɣöö dɔ̱ŋ kui̱ yɛn walɛ waŋ la waŋ taar. Bɛ tueth thaar wee guak guak inɛ guak guak ala thar thar buk mɛ ŋi̱i̱c jɛ kɔaŋ in bo̱r. Yɛn diaal bia nɛn one by one. Liŋɛ ɛ gɔaa gat ci gua̱a̱r. Bi rɔɔn ci cuat a yɔt. Cakɔ go̱r dee nɛ i̱ pal gaat ni wän bat ci go̱r. Te ni ji̱n a ŋɔɔth ŋɔɔth te ni ji̱n a ŋɔɔth ŋɔɔth. Te ni ji̱n a ŋɔɔth ŋɔɔth ti jɔc ca yi ku pɛl jɛn ŋɔɔth ŋɔɔth wun ɛmɛ. Ti ŋɔɔth ŋɔɔth ci kɛ yɔ̱ŋ mi raal. Ji̱n ŋäthi. Ɛŋu kä ji̱? Ti ŋa̱c i̱ cɔl. Ciɛ lia̱a̱. Cia lan ni nɛ yɛn i̱ ɣöö nɛ ɣa̱c i̱ ɣöö bɛ thil ŋotdɛ ja cuŋä Riɛk Macar ba näk ŋotdɛ cɛ li̱w. Puɔ̱t ka̱a̱ŋ ëë cia lar i̱ a wa näk. Ka thi̱n ŋän diaal kɛn gaat ikɔ. Mɛn pen kɛ lia̱a̱ ŋu cia guic ni mi guic yɛn ɛ. Cia guic ni mi guic yɛn ɛ yi ram kɛɛl dee wä cuŋni ɣɛ ko̱mdɛ. Mɛn ni ɛ ji̱n ti rɔ bɛ ŋaap kɛ nhian ku ni ɛ guic ɛmɛ. Mɛ la lo̱k ni thurbil kɛɛl ci wi̱i̱ ri̱r ɛmɛ juɔ̱ny ɛ kɔŋ ma kua jiɛn kä gas station bikɛ ba̱ny piny ɛmɛ thurbil lo. Haya. Fandia. Ka̱n ma kanɛ wa jiök ni jɛ wä näk raan kɛ tit. Kɛnɛ plan ni bɛ raan wä näk jiök ni jɛ näkɛ. A jɛn mi kua ciöt ɛ wä mention pan kä court ɛ witness ɛ ɣöö ka̱ŋ ma kanɛ ca jiök wä näk raan. Kä ram mi jiök raan wä näk raan ɛ Riɛk Macar. La dee cɛ rɔ lo̱r run ka̱ŋ ma kanɛ mi ca käp cäŋ kɛɛl ɛn ka̱ŋ ma kanɛ naŋ jɛ kä court. Ci run kɛ dee bä pa̱a̱r kɛ run Riɛk Macar ɛ ba yiɛn jɛ ti. Kɛ ɣöö Riɛk Macar mi wee wä kään kä wee ca sent to death. Bɛ wä kä life in prison. Kiɛ ba remove in politics. Kiɛ jɛn ɛmɔ mi luni ɣöö mi ca kum ni jɛ kä thiecin ci run kɛ dee pa̱a̱r kɛ run ka̱ŋ ma kanɛ ka̱ŋ ma kanɛ dɔ̱ŋ dee wä moc kɛ run tɔt. Riɛk Macar ɛ life in prison. Ka̱ŋ kui̱ lɛ naŋ thi̱n ɛmɛn kui̱ lɛ naŋ thi̱n kɛ ŋu? Cɛ jɛ la cɛ raan jiök wä näk raan. Kä jɛ nɛnɛ ba̱a̱y. A lo̱ tëë ciök da̱a̱r rɛw. Ciök ama kä Kuac Lual Thua̱a̱r i̱ Nuääri ciök ama kä Jubɛ. I̱ yɛ ba̱a̱y. Mɛn ku wäär of conspiracy lɛ nööŋ. Mɛn ku wäär kä ɣöö bi gaat gaa jiök bikɛ tekɛ riɛk. Mi di̱i̱t mi bi riɛl peny mi ci riɛk ɛn nɔmɔ mi ci Riɛk Macar kulɛ jek. Ɣöö mɛ nhɔakä piny ji̱ ɣöö yɛ Riɛk Macar kulɛ jek. Kɛnɛ gaat gaa jiök kärɔɔdiɛn kɛnɛ kɛ ciɛ jɛ nhɔakä kärɔɔdiɛn. Ciɛ maar wut cɛ wet dɛdɛ nɛ kɛ wut mi cɔal i̱ Riɛk Macar, Riɛk Macar bä kɛn kɔn wä kam wän ni ku bä ɛ bɛ kulɛ nyuur kam wän ni ku ɛ bi kulɛ wee Riɛk Macar kam wän ni kɛn ti cɛ dɛk ko ji̱n cieŋ thi̱n kɛ gua̱a̱ bɛɛr ɛlɔ̱ŋ ci ti run ŋuan thi̱n cɛ cieŋ kam wän ni ku. What is wrong with you? Ɛŋu la problem dumɔ? Ko ram mi cieŋ kam wän di ran jɛn di ran ŋɔ̱ŋ kä wee puc. Di thil time thil gua̱a̱ di nyuur kɛ ji̱. Tëë kam wän ni ku. No. A wee ciɛ Riɛk Macar jek ɛ kɛn cuŋ di gat gaa yio̱k. Kärɔ ciɛ Riɛk Macar jek kɛn ɛ nɛɛkɛ tëë cam kɛ yio̱w. Nɛɛkɛ tin cam kɛ yio̱w kɔmɔndɔri kɛ diaal. Cä nhɔk ni ɣöö cä kɛ jek Riɛk ɛmɛ. A kɛn ɛ jäkni gat Gaajiok ɛ tɔ̱ kärɔ̱diɛn. Kuɔ jɛn a la tuɔɔk. A wa mi pen ji̱n yɛn ni go̱o̱r tharɛ ji̱n. Ɛn mɛn kualɛ go̱o̱r lar yɛ yɛn Nuääri Riɛk Macar diaal ɛ ɣöö nɛ. Riɛk ɛmɛ mɛ te Riɛk Macar thi̱n ɛ cuarɛ jɛ guic i̱ ɛ easy Riɛk. Ciɛ easy. Bia naŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ nhɔk yɛn ɛmɔ bia ŋa̱c ɣöö cuarɛ jɛ lat ɛ kath kath. Ɛ lar gat rɛɛdan ɛ cuɛ lat ɛ kath kath ɛ cä liɛl ni man pua̱n ɛ thok duël muɔɔr. Ɛ turu. Cɛ liɛl ni man pua̱n thok duël man ɛ la thuɔ̱k. Mi luni ɣöö go̱o̱ri jɛ bia te ŋäc mi gɔaa kɛ jɛ. Witness ni ŋuankɛ. Kua pɛlɛ jɛ rɔl ɛ ku ŋuankɛ bikɛ ben bikɛ lɛp. Nyin prosecutor bɛ kɛ no̱o̱ŋ a diaal kɛ witness ni diaal. Te ŋa̱c. Ci raan jɔɔc ɛ kɛ family. Ram ɛmɔ jiɛk ɛ lo̱ŋ cieŋdan. Kɛ lɛp dɛ raar yɛ thɔl mi go̱o̱rkun. Ga̱a̱ny ɛ lip rɛw. Ca ji̱ nɛn ji̱ wec. Ti luɔt luɔt kɛ däk family kɛ guiɛr. Yutɛ ri rɔɔdu Brown Bol ri rɔɔdu ca ji̱ nɛn. Bo̱th ɛmɔ jiɛk ɛ lo̱ŋ cieŋdan te lɛp dɛ raar yɛ thɔl mi go̱o̱rkun. Ci raan jɔɔc ɛ kɛ family. Bo̱th ɛmɔ jiɛk ɛ lo̱ŋ cieŋdan te lɛp dɛ raar yɛ thɔl mi go̱o̱rkun. Ga̱a̱ny ɛ lip rɛw ca ji̱ nɛn ji̱ wec ti luɔt luɔt kɛ däk family kɛ guiɛr. Yutɛ ri rɔɔdu idiot ri rɔɔdu cam lakä ri rɔɔdu. Ci Riɛk Macar ɛ lat. Kä wä ba deni ti kɛ kuɛny lual tha̱a̱ŋ ba kɛ näk di. Ni dhɔl kɔn kɛn kɛn a plan mɛ dan bɔn wä dee kɛ cuk yiëth. Te ni kɛn a nɔ kɛn kɛn a plan mɛ dan a wä ca kɛ jiök a tit. Ca yio̱w yuɔr piny ti wa kɔk dee wiakɛ dak kɛ jɛ nɛ mɛ kɛ nɛ ŋo ŋo all kind of shit like that. Duŋ ka̱n kɛ puc a wä ya̱r a diw bä ca dee däk kɛ kɛn. A ruac ni jɛn kɛ ciɛt kɛ ŋu kɛ ŋu kɛ ŋu di ŋa̱c ni ɣöö da̱ŋ bi lap. A wä wä ya̱r a diw dak kɛ jɛ kɛ ɣöö ci Riɛk Macar thok dɛ mat thi̱n kɛn ɛ ci bä bi thapdɛ ni duɔ̱ɔ̱p la̱a̱m. Kɛnɛ Minister of Petroleum dɛ ni Puɔt Kaŋ Cuɔl yɛ mɛ ku 100,000 dollar lɛ thöp kä Mandɛɛŋ. Mɛn guli dɛk mɛn dɛk bɛ rɔɔn ɛ duŋ yio̱o̱ni kɛ ɣöö jɛn la lo̱k kɛ kɛk rial mi cɛ liŋ kä radädiɛn. Ciɛ maar wut la dia jälɛ thil tikä kɛ duŋ yio̱o̱ni. La dia putdä ni biɛny ni puɔ̱nydɛ. Kɛn li̱el nɛɛni diaal ca ba wä kueŋ liɛl. Thiec ji̱ ni ji̱. Puɔ̱nydu ji̱n bööth bol. Ɛn lo̱k riet kɛl ɛlɛ yɛn a lar ɔ Nuɛɛri lɛ kɛn nyieeny kɛ kumɛ lɛ kɛ kɛn la ga riet mɛ lo̱k ɛlɔ̱ŋ. Ɛ riet mi la ŋɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ lo̱k ɛ jɛ. Ko I believe duŋ mi ci kɔn kumɛ go̱o̱r. Kanɛ ŋa̱c ɛ ɣöö tëëkɛ kumɛ mi dee jek ɛ wal. Ɛn ɣöö bɛ tekɛ kumɛ mi bi nyuur kɛ kɔn. Ɛn ɣöö